Adapun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan bare. Kapalonyo nyato berjunjungan di kudua pasangan laki di bau inggok pikulan tangan dan dua berjinjangan. Laki sakujua badan tubuh sare tak kama dilimpahkan baik itu konon jak dulunya. Di samping anak dengan istri dun sanak pedusi jauh hampir bapak mandeh juga manakan ikut sarato je pemilih itu menjadi tanggungjawab. Tatuang di undang-undang talukih diragi adat apalah bunyi undangnya. Galuak paku wacang balimbiang timpurang lenggang-lenggangkan dibawa narang saruaso. Anak dipangku kemanakan dibimbiang ngurang kampung dipatenggangkan di tenggang nagari jan binaso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujui ka pangulu sabare bungkanan piawai naracu luruh main daun. Indak basibak jubasisiah bukan bainggo jubabate dari ujung lapeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke tampe ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak tasabui tabilang tuah taratok taimbau gala, kaganti paratok pemilang gala kerilahan sajo pemanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak Minangkabau. Jemaah sambah dianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabiah. Kok gawa minta ditimbang kok doso ampunala dia. Ayo manyong kedetu. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Pihak de badan diri ambo. Timbu taraga jotakana nak bakato bayu yo mengecek bamuti-muti. Yo sugalo anak kemanakan di kampung bayak dirantau. Iyo nan mudo salendang dunia nan matah taruak kegadang. Sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato barisi pituah jona sehat sabate mungkin dengan patri. Sawajah rundiang kede kakak iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso jadi sumarak dalam kampung tuah de ibu dengan bapo. Ke bawah teka sejak bulan laia jabatin selanggano. Kateh tambun jantan adek jesarak sabarumbuang cucuran ya amat salamonyo. Dan bukanlah hinyo rumah tangga mak. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong badin yang indah rasu alapeh parantagajai. Taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanai tak seseorang sanagari. Ayamanya beliau kedatua. Bari izin nambone mama. Mohon rila bakeh pengulu ke tengah hambo sementaro. Nak diansuan sua bangkalai diusai sawah teruku. Tapi samantang pun baik itu mak. Ambo ko bukan cedek pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sekalai ambiak kasalendang pembawa anak turun mandi kain meturap batarawang. Jo adai ambo mengapalang, jo sarak jauh sekali ilimu kurang-kurang. Maku ada sebab karena itu, kok singke boleh ke maah. Panjang bakare lamah betahu salah besapo betuka banjak ke tengah kok nyusipi lah di tengah mapaliaro di pagar adek jelimbagu. Apaan kini? Ya berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi pita, aju mau pakai ke maah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. Supaya rukun berumah tanggo na aman balaki bini, banyaklah caro ke ditampuh ado balarang bepantangan menjago labiah dengan kurang. Utang de ayah beparingek malantai sabaluluih cubo dangakan elok-elok. Nan pertama ayah kanakan, paling sakit dek perempuan kalau dirinya dibandiang-bandiang. Ba ada orang sugalo rancak kami memakai jemalagak gulai taunya rasobana. Walau bukan bataruh tarang tapi memuji menyanjuang orang diaduk di muka bini itu nan pantang dek padusi. Jauh hibana tu nak kanduang agak iurang kata singguang. Ko ado kurang balua pia parangai tak manakah baso jabasi tak mampe di rumah galeak peak di dapur jauh jarasu di biliak kurang selero. Usah di kakak dilewakan jadi gunjengan di tapian buah kecikak di palanta. Bungkuih rasio are-are ijan leceh awak de orang. Usah pulo gilo mencacek, manyada mengaceh panjang bini pakak indak menyimak. Jangan.
Agiah nasihat elok-elok, rawi-rawi tantang nambungku ulang-ulangi bak menyapuh itu nutang dek suami. Sudah tu pulo nak, lah menjadi watak padusi dek inyo raso nang kamuko. Balain jo kita laki-laki tak pikiran na menimbang. Dek sebab karena itu, santano datang keduannya, malapor sambil menangis bunyi kayo tadanganyo, tunggu dilulua mata-mata. Seli dia iyong je pangka, pareso sudi siasek baru disikap ditanggapi. Sebab itu kata ayah, ado kalau nyo acuk basuo, nyo tersinggung lebih bakanai saito jadi sadapo kaduan di rantang panjang. Indaklah lain muka suiknyo sakadar pauji-uji pahajuak kasih suami seginyang orang namukan. Kadang-kadang de ibu sayang jubini kue hindak tarago di pareso alun jaleh rabah taganyo, mahambu aja lah diang ciek malalah mahadang cakak. Orang subalah dikandakkan jo kawan lah basiara jo pemilih serak beserai. Rupunyo bini awak yang salah. Ingat nak, usah terjadi nambah itu. Tasingi budi di nagari randah bana pandangan orang. Jangan satu kilek, satu patuh, satu takacak tampehkan. Dicek dulu syarat recek, disilau ke pangka batang baru diawah dirabahkan. Itulah sifat orang babudi. Kok taniat memberi dun sanak perlu bantuan kemanakan minta ditolong atau mamak je bako-bako. Pendeknya pemilih bagian awak, mestilah bertahu-tahu mengecek ke bini awak walaupun bukan minta izin. Memang pitih awak nampunyo cucu keringek badan surang indak serikat jena lain. Tapi namunyo suami istri rancaklah bermuka-muka indak merusuak tersembunyi. Mangkonyo lama manih bana kutiko niat dikabarkan nandak memberi mamak pitih, mausul beliau ke suami. Tambahlah dah. Ungkeh ke kampung lah sekian, malai pai sisaku mamak kenjarang udah agiah. Atau dirbayak bulan bayak, kabar alik bernikah kawin, tiba sakit patik dirawat, inyo nan maingek menganakan bara kesanang hati ayah. Sabaliaknya pulo, tiba piaknya ditajuni, awak pulo na menganakan. Sinan manihnya pergaulan seninyo berumah tanggo taradok kaum je pemilih. Kuk setiap pengeluaran lai berundiang bermupakai saindaknya memberitahu dirinya rasa tersanjuang tangke naik martabatnya. Tapi kok mailang-ilang tumo mahandok jalan merusuh adang-adang beruto bagai itu namanya palecehan tersingguang puncak kadanya mulai bertengkang berserisia. Aden je pitih den pencarian den bak kato den ndak perlu kau cikarawi. Tadanga baleh timbalannya. Indak dan kamalebih dun sana. Kok sakit siana mauru lai adik awak na marano tagang tu. Manyato pulo piak dun sana kok nyemandanga. Indak surang tu sajo na pedusi doh kami carikan bini gadih na rancak dari pajak tu. Bacaka ateh nanado kufur ni'mat tu namonyo indak barakah pencarian. Mangkonyo talatak di nanelo. Setiap babu elok melalui jalan nanelo, caro bailo elok. Itulah tanda orang bersyukur. Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Cuba orang nuangkan kecik ayah nak isuak ketahu hakimahnya rasio di balik perkawinan. InsyaAllah. Nah cik lain nak sedang tekana. Nyampang waang barana isuak tibo induaknya majari mungkin malah cuik dek salah. Usah dibela di petagak konon pulo berang ke bini. Jangan. Dampaknya kuranglah baik. Selain anak makin malonjak, runtuh wibawa istri awak hilang tuah sebagai ibu leceh di pandang anak-anak. Karena apa? Inyo maraso tak basalah ibu nan kejam salah hukum. Ibarat di sidang pengadilan walaupun salah kena hukum inyo manang di tingkat bandi yang hakim di bawah nan tak adil. Dek sebab karena itu sadang mamanyo memberangi antok selah. Malengah cando tak tahu tando sapakai ibu bapa anak tadi di tapang aja. Tapi usah pulo satu membuso mandeh bangih bapak laberang anak baraso di karoyok. Ndak perlu. Nan kita sebagai bapak jangan nyinyia latah cerewet cah berang cah baturo lamu-lamu lidah tak masin. Kok majai bakutiko. Kok berang di ma paralu. Sinan kabiso lidah awak nanyaklah pamor orang tua. Ndak baik tu ayah salamu ko. Ayah lanjutkan pitaruh nangko untuk ang tapakai tamakan ko indak ka baju utang lalansay baki anak ringan baban lapang di batin.
Adapun nasib jo bagian Allah bertantu semulunyo saja di rahim bundokan luang. Taga dek gaib tersembunyi kita nan tidak mengetahui itu nan dalam ilmu Allah. Nan wajib paralu bagi kita bersyukur kok dinan muju sabar kok dinan malang. Sambil ikhtiar yo usao bayi riang doa kenan satu cucuran rahmat salamonyo. Baitulah satantang hidup nang kona. Sakit sanang sampai jo lapang elok buruak tangih jo galak indak bercarai dari badan. Maka sabab korna itu sadio payuang sabalun hujan malantai sabalun lului tiba musibah jo cobaan indak tagamang rusuh bana. Nyampang isuak datang sansaro awak sakit badan talatak piti habi harato tandeh anak-anak sedang dikete indak jo sia keweyo. Usahkan kalake ube pembayar doktor jo pesuntik dapua sajo indak barasuk rekening lampu laba limpik talipon nalamu putih. Alun layes PP anak tiap bulan tiap menunggak utang kalapau menyasakkan tukang kredit tibo yuo handam karam hanyut sarantau nak. Iyo kok lagi tinggal di kampung rumah gadang indak menyeo banyak seketek barato daun ke daun jadi ube. Tapi ba kok nyampang di rantau orang sana indak pemilih indak awak nang surang pagantungan kapulang rasa tak mungkin. Apo katenggang minantu den samiang ameh tak manaruah bamilia segayang aram lua salupa sawa bunta pusako tinggi dari Allah. Nan dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando, pantang dipindah dikisahkan. Tapi tersesak padang karimbo maik teranta te rumah dalam gawat darurat pulo. Apo beku negari kacanya nak? Basuriah jalan kanaraku, babanda tajunan doso tapaso ngarai diambuai. Nabi bana memperingatkan, hampir-hampirlah kefakiran itu mendatangkan kekafiran. Na'udzubillah min zalik, summa na'udzubillah. Manu nak kanduang janyo ayah, calon suami, calon bapak, calon pemimpin rumah tangga. Tolong danga saran jo usul. Menurut pendapat ayah, nang sabayak saya leuknyo libatkan istri bausau aja menggalih beniagu. Atau nyampang ke waang bakarajo carikan inyo kegiatan. Bawarung balapau ketek menyulam jahit menjahit membuka salon rental pendeknya asah bagarak dari ma pitih ketumbuh nan pangka hala jan menyimpang. Hanya saja ayah ingatkan satu indak mengganggu tugas rutin sebagai ibu rumah tangga. Jangan sampai tabang nan jinak ulah mencakau burung liar nan bak pituah orang tua dapat pinjai ilang kapak gadang larugi dari labu. Nang kedua sesuai tanah jetinaman talatak suatu di makamnya pakaikan lalu aja patui. Mungkasih rundiangan ayah carikan mato usau nan cocok jurang padusi. Indak sumbang dipandang mato indak pulo melampau kodrat pateh martabat perempuan. Pahamlah bawang tentang itu tak guna di rantang panjang. Nang ketiga usah babelok bilang pakan menurut pasar nan jauh konon pulo bamalam-malam. Kok dapet peminto ayah. Usah maradai-radai bana, malala bajalan panjang turun rumah nanya serumah. Kurang elok dipandang orang rusak citra nama bayaknya. Biarlah berketek-ketek, tapi batantu tampe usau jaleh alamai kedudukan bukan bisnis keluar rumah. Nang kampe walau diberi kebebasan, namun lapehnya lapeh batali tabang membawa paso-paso gumpalan di tangan nawak juo. Nan ba ibarat kudu bendi. Dihalau ke tengah pasar pabia bajalan surang. Saraiknya bagi makusia lari nan tidak kancang ngamek lakek kakang mato badindiang naknya saulah jalan bendi. Harus terarah, terkondisi di bawah kontrol. Baitu kecek orang kantua ayah meminjam istilahnya. Nang kelima iko nang sangat perlu bana cuba ang simak jale-jale. Lah banyak contoh nang sudah ayah menyimak memahami. Untuk ngelok nasib kemuju adik anak jadi pedoman isuak ku ado kegunanya. Yaitu usah dek salah bagu balo anak harimau tagadangkan. Rago ketek lai saulah jinak menjilek tapak tangan bermain di muka kandang. La tumbuh beransua gadang mulai mengakeh memburengeh kuku kambang sayang tersingkok. Akhirnya malawan panjang kepala awak dirangkahnya jaso terbuang beruak saja. Itu ibarat yumpamo nyampang kok salah marahkan. Niat semulo ketimbalan jadi penyakit mukironyo. Laba pitih mengkunya honge. Keceknya badaram-daram indak nanggadang pada bania alunan tinggi dari pucuk laki dirandah diremehkan. Apa sebab? Karena bapitih surang-surang ulu duo bandanya duo. Nan ciek nyato bemuaro suami wajib manapakah.
Banda beliau tak malapeh dari galeh mencucu taruh dari suami tajun yuo. Tagananglah sawah si mama, sawah si papa, lakang-lakang si ko anjang menyalak tuan. Sombong tibo takabua datang, kama sajo piti de udah. Atau manggaleh bana barangkali nan tak pandai. Dek udah semakin susui dek ambo bertambah kambang. 5 ko letak salahnya dah. Kata beliau. Nah ketahuilah nak. Adapun istri di rumah tanggo nan mbak ibarat supir serap ke mana. Nyampang tekan tuak supir satu ataupun tibo ngilupan yang paralu lalu agak sapi ciang. Sinan melompek supir 2 salamai oto pulampai pesisia gadang ngetinya. Itu mengkuayah sarankan elok aja bini mencari pandai mengakeh bakaruntuang isua indak tagamang lai. Nasib awak ko balulah tantu, antah beko sakit talatak, kanai pecat, kanai PHK, umua singkek peminto datang anak yang sadang ketek-ketek. Di sawah kan baik tujuh kona. Samu basosoh bagulinsa melaki bini keluluak dalam. Apaknya menjajah tanah, membajak malokak bumi. Dan padusi membubui banyak pimatang patut ditarah bandanya di siang juo. Laki-laki mai riak padi, biai mengisai jemanampi. Papa menuga, mama mencicia udah nambare ambo naringan. Beko tibo di bareh hawa, asia jariah hurang baduo, bukan basibak je basisiah kapuak sebuah tak babateh nan makan seperinduan. Mako bai tuyo di luar tanina, ko istri bapangasilan. Jadi pegawai makan gaji satu badagang berniago bawira swasta acara kini. Alhamdulillah rancala itu banda 2 tabeknya cie. 1 laci sebuah puro di sinan tuah telatanya. Tapi bapitih den bapitih kau. Harato bamiliak surang-surang. Tibolah bala jusang keto hilang hidayah dari Allah. Alamai kekaram rumah tanggo. Picayolah ke ayah. Adapun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan bare. Kapalonyo jatuh berjunjungan di kudua pasangan laki di bau inggok pikulan tangan dan 2 berjinjangan. Laki sakujua badan tubuh sare tak kama dilimpahkan baik itu konon jak dulunya. Di samping anak dengan istri dun sanak pedusi jauh hampir bapak mandeh juga manakan ikut sarato je pemilih itu menjadi tanggung jawab. Tatuang di undang-undang talukih diragi adat apalah bunyi undangnya. Galuak paku acang balimbiang timpurang lenggang-lenggangkan dibawa narang saruaso. Anak dipangku kemanakan dibimbiang ngurang kampung dipatenggangkan di tenggang nagari jan binaso. Antara anak je kemanakan mairiang istri je padusi. Urang sairiang tak sajalan saisi ndak setungkuih. Anak digendong di pangkuan di balo je pencarian dake ke saku penyimpanan. Kemanakan dibimbing-bimbing dituntun sambil berjalan jo tanah pusaku tinggi. Awak menjadi nangkodohnya. Ibarat daun raco kemana inyo setimbang setaraju sabare bungka nam piawai indak boleh tunggang sabalah. Nan suok tuntutan syarak amanah datang dari Allah. Nan kida utang de adat suriah si pasin di limbago samu dirau keduanya. Bare ndak yuang? Bare. Sedangkan nan bare mesti dipikua kemah. Nan ringan wajib dijinjang. Nyampang tagajai takucawai langit berang bumi mau pek dalian nyato kau hukumnya. Mano orang muda nang kagadang calon ayah kandidat mamak cuba simakkan nyato-nyato. Nak nyobang kalai tak sudahkan mangkulan saya utang piutang. Ado sipai nang dipakai. Tapi ansua-ansua barata kau gamak-gamak barata paci usah dipaso dikarehkan. Kato disabui mengko dapek bangkalai dikakuk mengko sudah utang dicici mengko lansai. Nan pangkau sao jo karayo mairiang doa je tawakal ujuangnya urusan Tuhan. Tak perlu berjatah-jatah, tak guna memakai target. Sinan bagayui badan batin raso diburu-buru antu hilang girah tabang sumangi. Biasa-biasa salah. Anggap latihan sabanam parang, kuk tibo di peparangan sangko latihan parang-parang, takui jeganta tak teraso. Picayolah kaya. Mako ibarat orang bertahun nak. Usah dipandang laweh sawah, tapi maduk sajo menakuat tanah hayun pangkua berinsui juo. Dari setapak ke setapak indak teraso tersadari lah tibo tapi pimatang. Salah saya selupa bunta baraliah kepir yang panjang. Lamo-lamo sawah laluluak tinggal menuga menanami hari petang awak baranti. Tidak pernah keterpaksaan mendatangkan hasil yang terbaik. Tapi lakukan dengan ikhlas karena Tuhan.
dan tanggung jawab saja. Baik itu pituah jadi pandai tinggal de awak memakaikan. Sudah tu pulona niat mendidik kemanakan atau mauruh anak-anak membantu sanak pemilih bukan de ingin baleh budi doh indak maharuk baleh jaso. Bukan itu tujuannya. Tapi maharuk rida Allah. Bakarajo karena suruh baranti karena tagah amanah dipeliaro. Itulah amalan menemukan. Maka naknya dapat nilai ibadah. Batuakan niat dari pangka hanya karena Allah saja bukan karena sebab lain. Dek sebab karena itu. Ikhlas-ikhlas kalau menolong. Suko-suko kalau memberi. Usah kunyang karena kuni lamaknya karena santan maharuk buliah mengkobajariah. Ada orang membuat pantun salah same arti menyimpang. Apalah bunyi buah pantun? Guno cumana dan panjangkan ke pendinding sawah teruko nak tarang jalan kaparak. Gunonyo anak dan gadangkan ke pambimbing badan kau tua badan dan tidak berunsana. Salah. Ba aku anak gadang isu gadang indak membalik guno awak rangki inyo malengah. Nan ketimbuhnya lah upe batimpo sumpah ke anak mengutuk ke kemanakan. Adang Tuhan pun disesali di mana letaknya keadilan. Sehingga tadanga inyo pantun ceko bunyi pantunnya. Taruko namanya sawah di tabi yang tumbuh si pului indak paibo tuan Allah narunciang juo nambarawi. Masya Allah, naudzubillah. Disiko iman lah tagadai nak ulah dek salah pasang niat murtad lah nyato muarun. Jo labo sia tak ingin, jo sanjuang sia tak niong. Tapi mahamun menyada-nyada mau pek membangkit yaso indak manfaat berpaidah selain dandam putih aso. Umpamo takadia Allah ayah uzur sakit taranta surang pun kalian tak menyilau ayah hendak berbuati kok kunun menyumpah-nyumpah anak cilako tak berjantuang indak insyaallah indak ayah hendak ke menuntut balasan payah menggadangkan indak tahu siang je malam hujan kalam maradai yuo mencarikan anak nama rampe mandeh pun nindak kemenagiah utang nama asuh anak ketek sajak di rahim bundokan duang sampai setiti air susu bertenggang mato melalokkan. Itulah tugas ibu bapa memang. Dek kami jadi tanggung jawab utang ke Tuhan balansaikan. Santano kalian basilengah kami tuo sansaro datang menampuang saya ilmu dia. Kami nan tidak berpiutang. Anyo de Allah nengkamanagiah jo Tuhan kalian berurusan. Kesimpulannya nak. Setiap kita berkewajipan mesti ditunai dilansaikan. Setiap kita ada berhak nan mesti berterimaan. Tapi tanggung jawab kepada Allah sesuai juniat nan terpasang. Inyo nan adil menyelesai. Kini-kini ayah ingatkan. Ikulah kunci pasak kajina. Yaitu gadangkalah anak karena Allah bukan karena nak dibaleh. Balo orang gaik karena Allah bukan karena balai jaso. Uruh dun sana kemanakan hanya karena Allah saja bukan karena cari tuah. Perdulilah jo masyarakat maharuk rida dari Allah bukan karena puji sanjuang mencari namo dalam kampung mahambiak muko karang banyak. Ko itulah tahamakan insyaallah mudah-mudahan indak kado pe puji jauhlah dandam jo kasumat. Ado pemeo mengatakan bali kudo yo le murah nan maha bali rumpuinya. Itulah istilah rangsai suak sangkek musim japui-japutan nurang kilaki jadi boko babini di japui urang juo. Tapi di zaman masuk bak kini kudo lah maha ragonyo japutan tinggal jo siriah alek bajuta biayanya. Bali rumpui umpama murah tak membali menyabik dapek di parak ke kanyang juo alun kamati betanggang lapah. Tapi hidup diberi Tuhan nak bukanlah hanya untuk makan. Banyaklah macam jeragamnya dunia bajuak pertandingan. Di luar minum jo makan kain baju para buik rumah uang sekolah kelengkapan biaya etan rekening inyak sumbangan wajib sukarela infak sedekah iyo pulo. Sadonya pitih. Ko indak bana penuh kateh penuh ke bawah jadi ju. Pendeknya nak selain maha bali kudo harga rumpui maha pulo. Dadaknya datang dari Jawa, sagunya impor dari Jepang terompa made in Jerman. De sebab karena itu kini-kini ayah kanakan. Nanti kolah jadi suami orang, rubahlah sikap pembawaan awak nan bukan bujang lai kudu lah nyato papasangan. Hindakan nan kamu wazir, tangguhkan nan tak paralu, jauhkan bana nan tak manfaat. Walau kete ulu bandanyo dek barombong lai diatur sinan tabek mangko kaganang.
Apa guna masuk 10 kalau keluar 3 baleh, ulu ketek muaro gadang, kari yang singkarak je meninjau tuhu umbelin je sinama taisak singgalang je marapi. Bahobi itu paralu, minum kalapau tak masalah tandunyo bermasyarakat. Tapi jangan bakat tarusan, liek-liek di matum buahnya sesuaikan mor jobawi, dinan sadang elok, mengkenyo elok, di tengah letak tilampung guang. Kok dulu tarago lapeh sangkek badan sabatang tongga tiok minggu berburu babi. Bajuta harago anjang baratuih bali pisaunyo, tali bepilin tulang balui kala batatah perak ukia adang bajuki baju dan. Hari kami pai memancing barundo di tabe urang asetnyo bayi dahulu. Bukan to ikan nama cito kecipu ayah nama gilo batandiang joran nama nagia. Panang tagang piapuang hilang ikan menjujui tali panci yang dipunta lalu kegumpalan sinan mahanyo paduniaran. Hobi berburu je memancing nak itu karajo orang kayo tu. Batanggang bahabih pitih bajuak bahabih masuk usah turu ikan dunia orang. Iyo kuk lay berenang di nan dalam sadang takacak dinalai, tapi usah mahajan-hajan tuah awak carai takasi puluh mau pek sanduak pengadang. Cuba beretong dalam hidup, kaji diri kana laun tuang, agak-agak nangkapai kiro-kiro nangka ketinggal. Usah basuo handai urang, membali gantang bakaruak menjual gantang balanjuang di Malagaleh ke Balabu. Di rumah babare hindak lapia domino baku catak. Bapitih sekupang ganok lohan jemurai na babali ayam aduan nan bataruah anjang paburu bamanjogan. Konon pulo memasang togel kerajo urang seseaka. Kakubua mencari nomor mimpi rasian bacuahkan urang gilo ditanyo juo. Lah jaleh to balanta onda terambau masuk banda inyo barabui pimangaja. Bukannya urang nan batolong plat BA nyo na basigi dapet memasang empe angko. Ampun dan ampun. Tawang arati kata togel na. Togel maknanya tea, ongo, gilo, edan, lolo. Adialah orang tapi waang usah jadi togel. Nyampang ko lay berasaki nak sedang asam lay baraya bila lang dapet basiang. Sekali-sekali bawa lah raun pai piknik rekreasi basantai kalambahanai. Kangarai kelubang Japang mandi-mandi ke Batang Tabi makan rujak ke Pantai Padang. Atau ke tepi danau meninjau kalapau sate mak syukur menonton ke Gloria. Itu para lunak mampaharek na lungga-lungga mancas aki na lasua bernostalgia kecil orang kini mengenang masa yang hilang napak tilas ke batas perjuangan tempo dulu. Itulah ubek mujarab dari virus bibir kedua, mudah-mudahan. Nah itulah saja diri ayah nak sayok patah tabang baranti tantang nangko sudah kalam. Isuak ke umur semua panjang dapet ditukuak ditambahi. Kok mati ayah dahulu ganggam taguah pasana manah itulah warih bertinggalkan. Putih kapeh mulai dicaliak putih hati bawa keadaan. Tandonyo suku menerima jawek lah salam dari ayah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.